Pengelengah pengubat ati rindu. Jamah kayun. Seri kayun. Kuat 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 kuat. Aku enda pulai ke jadi tau enda jaku aku ira meh nuan meda baru nemu aku aku dah Aku enda pulai ke jaku anang beguai lelaki. Matu pengelengah ngubat ati rindu. Okey, boleh buat. Ayo, tumpai. Hei, bagi jalan. Stop. Okey, stop.